Kas ai tulek tähendab, et ma ei peagi enam õppima. Õpetajana tüütu koduse ülesande, avan kratti, nõutan vastuseid. On vaja teha loovülesanne või slaidiesitus, otsin internetist tehisintellekti, mis mulle selle valmis treib. Koolis õppimise eesmärk on teadmiste oskuste omandamine. Kasutades ait tunnitöö tegemisel saame küll abi, kuid kas me rakendame oma jõu kõige efektiivsemalt? Juhtub ära minema internet, tekkima elektrikatkestus, tuleb ise oma mõtteid ja kogemusi jagada, siis on kadunud ka meie tarkus. Tehisintellekti puhul kehtib põhimõte, usalda aga kontrolli, kuna see võib anda ka valesid vastuseid. Suurtel keelemudelitel põhinevad juturobotid, nagu näiteks ChatGPT, on nii head, et nendega vesteldes jääb mulle, nagu sa suhtleksid päris inimesega. Küsid ükskõik mida ja vastabki sulle. Aga see ei ole inimene. Tehisintellekt tegelikult ei tea vastuseid. See ei tea, mis on õige ja mis on vale. See on läbi lugenud suure osa internetist ja ennustab selle põhjal, millised sõnad võiksid tulla järgmiseks. Näiteks kui küsid juturoboti käest, kes on murikaadid, siis ta tutvustab sulle uut linnuliiki, mis elab maal. Kui edasi uurida, siis järjeks huvitamaks läheb. Nali on selles, et sellised linde nagu murikaadid ei ole olemas. Tehisintellekt aga vassib edasi. Ehk siis õpilane, kes kasutab kratti oma töö tegemisel, peab oskama kriitiliselt hinnata, kas vastused on ka sobilikud. Kui usume ait pimesi, siis võime teha palju halbu otsuseid ja õppida midagi, millel pole päriselus väärtust. Oluline on ka ausus. Kui õpetaja ei ole lubanud tehisintellekti abi kasutada, siis proovi ilma hakkama saada. Tehes asju ise, arendad oma aju, lood seoseid, õpib midagi päriselt selgeks ning sinust saab haritud inimene. Kui tehisintellektist on vahel kasu. Näiteks kui õpid keeli, siis Grad Duolingo Max loob sulle personaalse õpitee ja keel saabki paremini selgeks. Gradid on kasutusel igal pool maailmas, kaasa arvatud koolides. Kuid sina õppijana teed otsuse, kas kasutada ait kodutöödes pääsemiseks või oma õppimise toetamiseks.